10 Tartu linnavolikogu 26. juuni 2014 määruse number 24 Tartu linna koolieelsete munitsipaallasteasutuste rahastamisel vanemate poolt kaetava osa määra kehtestamine muutmine. Ettekandjaks Isamaa Respublika Liidu fraktsiooni esimees Jüri Kare, palun. Lugupeetud koosoleku juhataja, lugupeetud volinikud ja külalised, ma püüan lühidalt lisada mõned mõtted sellele õiendile, mis oli IRL-i fraktsiooni poolt algatatud määruse eelnõus. Ja ma alustan marksistlikult ja loodan, et jõuan viimase slaidi juures sotsiaaldemokraatiasse, ehk toimub areng selle ettekande jooksul minus. Ja marksistlikult alustan baasist. Teatavasti marksistliku ideoloogia järgi baasi moodustab majandus. Ja peab ütlema, et majanduse vaatenurgast on Tartu linna seis hea. Siseministeerium tellib sellist uuringut nagu kohaliku omavalitsuse võimekuse analüüs ja selle võimekuse üks osa indeks on kohaliku majanduse indeks ja viimase uuringu kohaselt siis selle indeksi väärtus oli 90,3% punkti võimalikust 100. Paari punkti võrra on see indeksi väärtus võrreldes eelmise perioodiga 2007-2009 langenud, aga see on langenud kõigil, ka Tartust eespool olevatel omavalitsustel, tegemist on kriisiajaga. Nii et 215 kohaliku omavalitsuse sees kuues koht on väga hea seis ja väga hea baas siis inimestele teenuste osutamiseks ja heaolu pakkumiseks. Kodanike tartlaste seis ei ole sugugi nii hea ja nimelt siis sellel samal perioodil, mille kohta olid need indeksi protsendipunktid välja toodud majanduskriisi tõttu kõikide erinevate leibkondade toimetulek harvenes. Paraku see grupp, kelle toimetulek harvenes kõige suuremal määral, olid alajaaliste lastega perekonnad. Ja nende hulgast siis 14% netosissetulek vähenes kuni 20% ja 31% sissetulek isegi rohkem kui 20%. See on praktiliselt pool siis nendest leibkondadest alajaaliste lastega leibkonnad. Ja seda tänast päeva ühe osa lastega leibkondade seisu kirjeldab väga hästi siis eelmise nädala Tartu Postimehe artikkel. Üksikema jäi 1,63 € pärast sotsiaaltoetuseta. Et nüüd selles arvutusse, mis seal ajalehes oli, selles olid küll mõned vead, aga need ei muuda nagu seda üldis seisu süvenemata, siis pärast eluaseme kulude maksmist jäi sellel emal 3-aastase lapsega kasutada 235,63 € ehk 7,6 € ühe päeva peale. Hariduskomisjonis kõlas selline seisukoht, et nüüd see lasteaia kohatasu siis pluss toidukuluga, mis on umbes 5 € ühe lasteaia päeva kohta, et see ei ole väga suur kulu. See pere sai jaanuaris arve, vist oli 93 või 95 €, eks ole. Tegelikult on 5 € 7,6 €, see on väga suur kulu selle leibkonna kohta. Linna majandusseis või majanduslik baas oli siis väga hea, et kuhu see raha siis läheb. Riigikontroll on alles värskelt teinud analüüsi kohaliku omavalitsuse
tegevuse kohta lastehoius ja siis Riigikontrolli andmetel kulus 2014. aastal põhitegevuse kuludest lastehoiule 20%, see oli nagu Eesti keskmine. Ma ei viitsinud hakata arvutama Tartu linna jaoks seda 2014. aasta seisu, ma arvutasin 2016. aasta seisu siis meie eelarve andmete põhjal. Ja põhitegevuse kuludest on planeeritud siis lastehoiule 18,5%. 1,5% vähem kui Eestis keskmiselt, see on märkimisväärne vahe, et näitamaks, kui tähtsaks me seda valdkonda linnaeelarve seisukohast peame. Ja me oleme saanud mitmed siis meilid siis avalikus suhete osakonnalt selle kohta, et 2015. aasta Tartu eelarve aasta oli erakordselt hea, 61 miljonit üksikisiku tulumaksu laekumine, 101% selle rea täitumine, mis tähendab, et umbes 600 000 on üle laekumine, mille me siis varsti esimese lisaeelarvega arvele võtame, kasutusele võtame. Et tegelikult see meie ettepanek, mis meie eelnõus sisaldub, alandada siis seda kohatasu kasseeritava raha hulka, on võimalik ellu viia olemasoleval käesoleval aastal juba 1. jaanuarist peale, arvesse võttes neid vahendeid, mis meie käsutuses on. Kas aeg hakkab juba suruma või? Et kui aeg surub, siis mul vist oleks võimalus repliiki võtta. Kuidas on siis jaotunud need proportsioonid lasteaia kulude jaotamisel siis elanike või perede ja linnaeelarve vahel? 2013 linnamajandusaasta aruande järgi ja 2016 eelarve järgi siis perede kulude kasv on 202%, natuke rohkem kui kahekordne. Kui me vaatame seda, kuidas linn panustab munitsipaalhoidu, siis kasv on 1,22 märkimisväärselt väiksem. Kui me võtame arvesse kõik kulud, siis mida linn teeb, see on siis munitsipaal, ülekanded teistele omavalitsustele, nende laste kohtade eest, kes käivad teistes omavalitsustes, lasteaia ja erahoiu toetus, siis on see kasv suurem, kuid mitte hüppeliselt ja ta ei olegi ligilähedane perede kulude kasvuga. Ja loomulikult me siin saalis olijad kõik teame, et linna siis meeliskulude rida on üldised valitsemiskulud, mis on kasvanud kiiremini suuremal määral kui kulud lastehoiule. Üks puha, mis lõikes me seda lastehoidu võtame. Nüüd kohatasu, nüüd meie selle eelnõu kohta linnavalitsuse poolt antud seisukohas seisab, et kohatasu tõstmisel nähti ette täiendav kompensatsioon vähe kindlustatule. See info on eksitav määrus number 52, mis kannab pealkirja Tartu linna koolieelsete munitsipaal lasteasutuste rahastamisel vanemate poolt kaetava osa maksmisest vabastamise kord pärineb juba aastast 2011. Ja kui toimus see osalusmäära tõstmine 15% peale, siis mingit täiendavat kompensatsioonimehanismi ei loodud. Ja tegelikult meie fraktsioon peab vajalikuks peredele makstavate kohalike sotsiaaltoetuste süsteemi kaasajatamist tervikuna, mitte ainult lasteaia kohatasu osas. Et ma ei saa seda pikalt kommenteerida, seda arvamust mul ilmselt aega ei ole, aga näiteks see niinimetatud sünnitoetus, mida me maksame kolmes osas lapse sünnil, lapse üheaastaseks saamisel ja lapse kaheaastaseks saamisel. Tegelikult me ei suutnud lahti mõtestada, mis on selle lapse üheaastaseks saamisel makstava kohatasu või toetuse eesmärk. Kunagi nähti eesmärgina seda, et see kindlustab laste sissekirjutuse linna, ja sellega tuleb riigieelarvest toetus, tegelikult selle laste sissekirjutuse linna kindlustab tänasel päeval soov saada lasteaia kohta ja see toetus ei oma mingit tähendust. Et tegelikult on mõttekas suurendada seda toetuse osa, mida makstakse, kui laps saab kaheaastaseks ja siduda see sellega, kas laps käib lastehoius või mitte.
et kui laps ei käi lastehoius, perekond suudab selle lapsehoiu korraldada peresiseselt, näiteks vanavanemad hoiavad seda, siis see toetus võiks olla märkimisväärselt suurem, kui ta tänasel päeval on, ja teistel juhtudel väiksem. Nüüd me võtsime mitte väga ammu vastu sellise toreda dokumendi määruse nagu Tartu linna piirkonna jätkusuutliku arengustrateegia. Kui me nüüd analüüsime seda strateegiat laste sünninumbrite kontekstis nii Tartu linnas kui neljas ümbritsevas vallas, selles kontekstis, millist arvu siis lastehoiu kohta me seal planeerisime, siis tegelikult oleme me suhteliselt piiri peal. Me oleme üle astumas selle jätkusuutliku arengustrateegia elluviimisel. Seal nähti ette linna täiendavalt 728 kohta ja siis nelja valda 608 kohta märkimisväärselt sellest vajadusest. Praegult on olemas selline tasakaalumoment, tegelikult juba möödunud aastal oli 200 kohta täitmateks ole ja see kohtade vajadus ei suurene, kui ei suudeta näiteks märkimisväärselt linna meritada noori naisi. Praegune pilt on selline, et 5 aasta pärast siis 25-49 aasta vanuste naiste hulk ei kasva linnas, juhul kui ei tule märkimisväärselt sisserännet. Ja järgmise 5 aasta pärast, ehk tänasest päevast 10 aasta pärast, see naiste hulk on veerandi võrra väiksem. Ja sellist planeeritud kohtade vajadust meil ei ole tegelikult olemas. Ja viimaks siis sotsiaaldemokraatia. Kolleeg Uluots oma arvamuses kirjutas midagi taolist, et tema ei tahaks töötada Soome lasteaias. Ma arvan, et ma jätsin nagu õigesti meelde. Nüüd tegelikult Soome lapsevanematele Soome lasteaed väga meeldib ja nad on märkimisväärselt rohkem rahul selle lastehoiuga, mis Soome lasteaedades toimub, nii selles mõttes, milline on kohtade kättesaadavus, selles mõttes, milline on koha hind, selles mõttes, milline on kaugus elukohast ja milline on teenuse kvaliteet. Ma eeldan, et sotsiaaldemokraadid on hästi tuttavad siis Rootsi lastehoiusüsteemiga ja nagu te näete, siis Rootsi lapsevanemad on veelgi rohkem rahul, kui on rahul Soome lapsevanemad ja muuseas Rootsi vastav seadus kohustab kohaliku omavalitsusi kindlustama lastehoiu ainult 6-aastatele lastele, ehk eelkoolis käivatele lastele. Ülejäänud vanusrühmade jaoks, mida Soome või Rootsi omavalitsus teeb, see on omavalitsuse vaba tahe. Ja nad teevad seda hästi ja kõige kõrgem rahulolu hinnang, ehk kõige vähem etteheite on selles rahastamissüsteemile, ehk kohatasule. Ma tänan selle eelnõu arutamise eest, eks ole, ja kutsun üles siis hääletama eelnõu poolt. Me ei leidnud selle arutelu käigus või kuulnud sellised argumente, et meil oleks olnud põhjust oma seisukohtadest loobuda ja sellest eelnõust loobuda. Aitäh ettekandjale. Küsimuste voor. Kolleeg Tõnu Ins, palun, esimene küsimus. Et aitäh Jürile ja Isamaa Liidule nii põhjalike arvutuste ja rehkenduste eest ja arvude väljatoomise eest, tänuväärne töö täiesti. Kui te nende arvudega olete tegelenud, kas te oskate ka öelda sellist asja nüüd, kuidas alampalga tõus nüüd lähiajal lasta ja töötajate palgale, noh siis survet avaldab? Et kui palju lähiajal lasteaia töötajate palk võiks tõusta ja teised teenused, mida siis lasteaed nii-öelda sisse ostab või kogu selles sisendis, on tööjõu osakaal on väga suur. Et kuidas see mõju oleks, kui te juba neid põhjalike rehkendusi tegite, kas te seda külge ka vaatasite? Aitäh! Ja vaatasime seda külge loomulikult, eks ole, ja me eeldame, et see tööjõustruktuur
lastehoius muutub, erahoiud saavad hakkama ju märkimisväärselt väiksema tööjõukuluga kui munitsipaalhoiud. Selles riigikontrolli analüüsis oli ettepanekuid muuseas ka siis personalipoliitika kohta, kus paistis läbi välja see, et on võimalik hakkama saada reegleid või seadusi või määrusi või mis seda valdkonda kõik sätestavad rikkumata väiksema hulga tööjõuga ehk väiksema tööjõukuluga. Kolleeg Ints, teine küsimus, palun. Ja teine küsimus on mul selle viimase võrdlustabeli kohta, kus olid meie ja naabrid, meie ja naaberriigid. Et kas sa oskad ka öelda, mida see, meil on praegu kaks teenust, on siis lasteaia teenus ja lastehoiu teenus, et millised elemente naaberriikides siis lasteaia teenus sisaldab, et meil on väga suur rõhk on tegelikult lasteaias ju õppel, ta ei ole ainult hoiu teenus, et kuidas teiste maadega on? Ma ei julge pead anda kõigi riikide kohta, aga üldine pilt on selline, et endistes Ida-Euroopa riikides teenus on siis haridusteenus ja siis endistes kapitalistlikes riikides teenus on sotsiaalteenus, ehk teiste sõnadega see teenuse nagu sisu erineb mõnevõrra. Nüüd jällegi nii palju, kui ma tean, ka Ida-Euroopa riigid on hakanud liikuma selles suunas, et vähemalt kuni 3-aastaste lastele pakutav teenus ei ole haridusteenus, vaid on sotsiaalteenus, eks ole. Ja siis see, mis puudutab nüüd 3-6, ei ole nagu sellist selget arengut või selget pinti välja kujunenud. Aga väga tõenäoline on, et ta toimub sinna samas suunas, sotsiaalteenuste suunas. Noh, näiteks Ida-Saksamaa on teile teadaolevatel põhjustel sellise muutuse nagu läbi teinud. Saksamaal on ühtne süsteem, sotsiaalhoolekandesüsteem. Et pigem on liikumine siis süsteemide sarnastumise suunas. Kolleeg Salm, esimene küsimus. Tegandja, küsimus, kas nendes viidatus riikides kuskil on üldse kehtestatud see kohatasu nõnda, et see on seotud miinimumpalgaga? Ausalt ütelda, ma ei tea, aga ma ei julge kinnitada, et seda ei ole. Süsteemid on üldiselt hästi paindlikud. Noh, näiteks paljud riigid soosivad seda, et majanduslikus mõttes kehvasti toimetulevate perekondade lapsed käiksid hoius, aga samal ajal neil ei ole ka ressurssi, et seda hoidu kinni maksta. Selle tõttu paljudes riikides on eraldi hoiutoetuse liik, mida siis makstakse seotuna perekondade sissetulekuga. Ja tegelikult Rootsi süsteem ka siis arvestab märkimisväärselt perede sissetulekuid ja tegelikult ta toimib, annab nagu sellele süsteemile vaatamata sellest, et seal eksisteerivad ka kõrvuti erahoid ja munitsipaalhoid turupõhise nagu iseloomu ja vanemad teevad ise valikuid, kus nende lapsed lähevad ilma, et seal juures alati nende valikutega kaasneks siis väga suures määras subsideerimine, näiteks kui pere teeb valiku erasektori hoiu kasuks. Eks ole. Et ma ei hakkaks seda põhjalikult analüüsima, me arutame täna Tartu hoiu rahastamist, mitte teiste riikide hoiu rahastamist. Palun, kas on veel küsimusi ettekandjale? Kolleeg Uluots, palun, esimene küsimus. Aitäh, austatud ettekandja. Kas Isamaaliidul on siis niisugune plaan, et või kuidas te seda ette kujutate, kui praegu Eestis on lasteaiad ikkagi nagu haridusasutused?
et kas teil on siis suund muuta nad rohkem sotsiaalasutusteks, et võtame siis maha need kallid õpetaja kohad ja hakkame ainult hoidu pakkuma või kuidas teil sellegi poolest näiteks Soome lasteaia õpetajate ja Tartu või Eesti lasteaia õpetajate palgavahed on tuhandetes eurodes ja nemad pakuvad seal ainult sotsiaalteenust, aga meie õpetame ka veel lisaks, et kuidas teie seda ette näete? No ma ei hakkaks jälle detailselt seda vastama, meie fraktsioonis seda teemat käsitledes ei ole eesmärgiks võtnud Eesti hoiusüsteemi muutmisteks ole, aga nüüd ma arvan, et need Soome madalama kvalifikatsioonita lasteaiatöötajad, Soome lasteaiatöötaja kvalifikatsioon on siis kutseharidus, eks ole. Nad ei tee halvemat tööd kui Eesti lastehoidjad, kui me vaatame neid õpitulemusi, mis Soome lastel on. Ehk teiste sõnadega, Soome lasteaiast kooli läinud laps on piisavalt hästi ettevalmistatud eluks, et olla nii-öelda edukas õpilane ja pärast hea kodanik Nokia ja muude asjade leiutaja. Palun, Uluots, kolleeg Uluots, teine küsimus. Ma ei tea, kas ma repliiki võin ütelda. Repliigi voor veel tuleb. ma siiski... Praegu on küsimuste voor. Jah, aitäh. Te ütlesite, et lapsed on hästi ettevalmistatud, et just eelmine aasta tuli mul poolest aastast Soome lasteaiast üks noormes, keda ma pidin siis ettevalmistama Eesti kooli saatmiseks. Ta ei osanud oma nimegi kirjutada, ei tundud ühtegi tähte paari numbrit ainult. Seal on kõik vabatahtlik, kui laps on altis, siis ta teeb tööd kaasa, kui ta ei taha, siis ta lihtsalt ei teegi, siis ta ei pea. Kui teine ei taha, siis teine ei pea, ütles minu väike poeg kunagi 30 aastat tagasi. Et ma küsin nüüd uuesti üle, et kuidas me siis peaksime nagu edasi minema sellega, et kas see haridusosa seal lasteaias peaks ikkagi siis hakkama tasapisi nagu taanduma? Või siiski peaks panustama sellele, et meie lapsed ikkagi on õpetatud juba 3-aastasest peale? Te nagu tõite isikliku näite, see annab võimaluse mul vastata ka isikliku näitega, et ma pean sel nädalal natukene hoidma oma lapselapsi. Ja üks lapselaps käib eelkoolis, tal on homme eelkool ja ma eila tegin temaga neid eelkooli siis koduseid ülesandeid. Ja me pidime temaga töötama 7 töövihikuga. 7 töövihikut, eks ole, 9 koolipäevaks eelkoolis käival lapsel on kasutusel. Ma leian, et see on liiast. Palun, kas on veel küsimusi ettekandjale? Ei näe. Siis tänan ja palun kaasettekandjana kõnepult. Abilinnapea Tiia Teppan. Lugupeetud volikogu esimees, austatud volinikud, Tartu linnavalitsus on teinud vahepeal ka tõsist tööd ja ka arvutusi ja tulnud järjekordselt tõdemusele, et sellise IRL-i fraktsiooni poolt esitatud otsuse vastu võtmine volikogus enne analüüse ja linna eelarvestrateegiate nägemata järgmiseks aastaks pole mitte kuigi mõtekas. Ja nagu me nägime, on ka selle eelnõu esitamise ajal härra Kõre teinud juba teatud arvutusi ja tulnud välja väga meeldivate järeldustega. Ja ka minul oli hea kuulda, et Tartu linn on oma majanduse arengus olnud Eestis 6 parema hulgas ja tänu sellele me olemegi suutnud 3 viimase aasta jooksul panustada alusharidusse 6 miljonit eurot rohkem kui 3 aastat tagasi ja kaotanud ära kõige suurema probleemi, mis meil oli
kaks aastat tagasi, ehk lasteaja kohtade napus. See on suur samm, mis on väärt miljoneid ja seda sammu ei ole kuidagi nüüd edasi mõtekas teha ilma ka lastevanemate osa ja panuse juurde saamata. Ja kaks aastat tagasi, kui me tegime selle otsuse viia lastevanemate kohatasu 15% miinimumpalgast, ka sellele järgnes väga-väga pikk ja tõsine analüüs, arutelud, töökoosolekud kõikide volikogu fraktsiooni liikmete osavõtul. Ja sellepärast ma ütlengi selliselt pikalt kaalutletud ja tõsise sammu tegemist ei saa nüüd poole aasta pealt muuta ja lihtsalt öelda, et 13% on võib-olla parem kui 15% miinimumpalgast. Ja väga tänan, et härra Kõre tõi välja ka ühe valdkonna, et IRL kaalub ka peredele makstavate sotsiaaltoetuste süsteemi kaasajastamist. Ka seda me oleme ju lubanud teha ja kaaluda ja läbi vaadata, millised probleemid on, kuidas neid lahendada ja tulla välja tervikliku ettepanekuga. Aitäh Postimehele, aitäh meediale, kes seda teemat on viimastel nädalatel väga tõsiselt ja väga ausalt kajastanud. Olen ise saanud oma kommentaari öelda, numbreid tuua, arve tuua. Lugupeetud linnapea on tänases Postimehes väga ilusti, kenasti juba avanud kaarte, mida me võib-olla kavatseme teha. Nii et see töö on ees ja täna seda ettepanekut vähendamise suhtes ei toeta me mitte kuidagi. See töö sõidab ees, mida teha ja loomulikult me toetame peresid, ajame perepoliitikat ja kahe lapsega pered on tõesti suurema löögi all ja me nüüd eelarvestrateegiat kokku pannes kevadel peame need numbrid kokku lööma, kuidas ja kui palju, keda me saame aidata. Ja siin kohal tahan toetada väga proua Uluotsa ja lasteaia õpetajate osatähtsus alushariduses. Sellest punktist me ei saa mitte kuidagi mööda vaadata. Ehk me peame tõdema, et ka järgmine aasta peavad lasteaiaõpetajate palgad tõusma, nii nagu on viimastel aastatel meie poliitika kogu aeg olnud. Ja teile võrduseks üks väike number, et kui tõsta lasteaiaõpetajate palkasid 5% võrra, läheb see linna eelarvel maksma 772 000 eurot. Ka see on kulu, mida me tahame katta ja kui me toetame veel kahe lapsega pere ühe lapse 50%-list kohatasust vabastamist, maksab see 227 000 eurot. Kokku oleks see koormus juba järgmisel aastal meie eelarvele 1 miljon eurot. Ma just äsja nimetasin, et 6 miljonit me oleme alusharidusse 3 aasta jooksul panustanud. Järgmine aasta miinimum sellesse valdkonda on 1 miljon eurot. Aitäh teile, linnavalitsus ei soovi teha ennatlikke otsuseid, aga otsused peavad olema läbimõeldud ja mitmekülgselt kaalutletud kogu eelarve konteksti silmas pidades. Aitäh. Kas see oli küsimus, härra Riisalu? Küsimuste voor võib julgelt küsida, aga kaas ettekandjalt. Kolleeg Salm, palun. Kui viimane kord siis drastiliselt tõsteti lasteaia kohatasusid, siis minu mäletamist mööda seda ei olnud planeeritud eelarvestrateegias ja see ei olnud üldse eelarvestrateegiaga, mis toona kehtis kooskõlas. Ja ma küsin, et praeguse eelnõu kohta te olete linnavalitsuses siis järeldanud järgmist, et vajalik on põhjalik analüüs siis, mida toob kaasa kohatasude muutmine. Ja ma küsin, et kas toona selline analüüs eksisteeris ja mis oli selle analüüsi järeldused? Aitäh. Jah, ma arvan, kindlasti on igasugust eelarvet kokku pannes arutatud ka linna eelarvestrateegias. Kas see protsess oli nii täpne, nagu me praegust viimastel aastatel oleme linna eelarvet koostades järjepanu hakanud mõtlema eelarvestrateegiale, enne teinud eelarvestrateegia selle volikogus
ära kinnitanud ja siis hakanud eelarvet koostama. Ka mina ei mäleta praegust 2 aastat tagasi, kas see protsess oli nii täpselt sarnane, et me suutsime käia eelarvestrateegia käsikäes, aga ma tuletan meelde, tollel ajal hetkel oli meil hoopis teine probleem. Oli probleem, kuidas koha puudus likvideerida. Mäletate, 1200 kohta oli puudu, 2000 last oli järjekorras ja me olime suutelised panustama sinna miljoneid juurde, et kohti luua. Kohti luua ja kohtade loomise põhimõttes oli panustamine investeeringusse, rendituru leidmine ja panustamine erasektorisse. Ja ka sellega kaasnes siis kohatasu tõus. Miski kalkuleeriti ära koos fraktsioonidega ühisel töökoosolekul, mis on protokollitud tehtud ja seal laual oli väga-väga palju erinevaid ettepanekuid ja kaasatud oli kogu volikogu fraktsioonide esindus plus spetsialistid ja ka Haridusteadusministeeriumi esindaja. See oli suur ja pikk töö. Kas on, jah, kolleeg Salm, teine küsimus? See linnavalitsuse otsuses on kirjas, et hetkel siis tegeletakse analüüsiga. Ma küsingi, et millal seda analüüsi volikogule tutvustatakse? Aitäh. Jah, see on nüüd, nagu me oleme nimetanud, kogu aeg paraleelselt eelarvestrateegia dokumentiga, kui eelarvestrateegia tuuakse volikogule arutamisele, kinnitamisele, siis sellega seoses peab olema tehtud ka see eeltöö ära. See on üks osa kogu järgmise aasta eelarve kokkupanekust. Me ei saa teha ühte otsust enne, kui kõik teised otsused ei ole teada. Mida me linnas arendame, mida me investeerime. Ja kui veel alusharidusest rääkida, siis me ei saa unustada, et me räägime praeguste lasteaedade majandamiskuludest, et 79% kannab linn nendest ja 21% nendest kuludest kannab lapsevanem. Ka investeeringud on jäetud ju arvestamata. Me renoveerime praegust kesklinna lastekeskust, oleme strateegias arvestanud Pepleri 1A uue lasteaja omaosalusega. Need on investeeringud, mis veel ei kajastu üldse sellest ühele lapsele jooksvalt tehtud kulude katmisest. Palun, on soovi kaasettekandjale küsimus esitada. Ma pean vabandama, tõepoolest magasin maha. Igal volinikul on tegelikult põhimääruse järgi 2 küsimust ühe päevakorra punkti küsimuses, nii et ma vabandan, et kolleeg Salm sai seekord 3 küsida. Aga oleme koos, edaspidi tähelepanelikumad. Võtan vastu. Nii, ma näen, et küsimusi sellele kaasettekandjale ei ole, aga meil on veel teine kaasettekandja. Aitäh Tiia Teppanile ja Hariduskomissioni esimees Toomas Jürgenstein. Palun. Hea esimees, head kolleegid. Ega vist pean mina ka tänamisega alustama. Tiia tegi juba algust. Kõigepealt aitäh IRL-i fraktsioonile. See on teema, mis tuleb kuum hoida. Aitäh linnavalitsusele, linnapeale, et nad selle teemaga on juba tegelenud ja tänane Tartu Postimees linnapea interviuus näitab, et selle üle mõeldakse. Aitäh meediale, tõepoolest ise ei oleks niisuguse kaardiga hakkama saanud, kus Eesti omavalitsused on üks aaval välja toodud. Ja Hariduskomisjonis nädal tagasi olid siis need meeleolud, et teemaga tuleb tegeleda eelkõige eelarve strateegia kontekstis ja antud eelnõud me ei toetanud häältega 8,5, ei, vabandust, 2,5, 8 vastu ja ma olen aru saanud, et rahanduskomisjonis olid meeleolud umbes samad. Aitäh. Kas on küsimusi kaasettekandjale? Põhjused ei lähe arvesse, aga küsimusi ma näen, ei ole soovi.
Aitäh. Nüüd on niisugune lugu. Pean teile teada andma, et sõnavõtusoove laekunud ei ole. Kas on repliigisoove? Kolleeg Nigul, palun. Aitäh. Ma tahtsin siin esiteks vastata kolleeg Uluotsale, et nii kurioosne kui see ei ole, aga see summa, mille võrra laste vanemate oma osalus kasvab aastases lõikes, langeb peaaegu täpselt kokku selle summaga, mida linnavalitsus planeerib endale valitsemiskulude kasvuks. Nii et kolleeg Uluotsaga õieti aru, linnavalitsus on alati valik, kas tõsta enda palka või võtta see puuduolev summa lapsevanete taskust. Ja nagu see summa, mida oli planeeritud rahanduskomissionis, näitas linnavalitsuse tabelit 2013 versus 2016, linnavalitsemiskulude kasv oli umbes 1,7 miljonit eurot. Ma ütlen praegu peast, see võis ka olla 1,8. Nagu te võite ise kergelt arvutada, kui siin proua Teppan ütles, et 5% laste ja kasvatajate palgatõusu tähendab kulu linnale 772,000 euri, et tolle sama aastase tõuse eest saaks rahulikult 10% ja natuke rohkem tõsta. See ongi linnavalitsuse nii-öelda valik. Ja see on paraku ka teie lugupeetud volinike valik, et kas me nii-öelda valitsemiskulude kasvu tarbeks võtame raha veel nii-öelda laste ja nende lapsevanemate taskust või me vaatame linnavalitsemistruktuuri ja tegevusi üle samavõrra, kuhu meid nii-öelda valitsus on kutsunud, ehk riigireformi mõttega, et tuleb hakata paremini vähesemaga efektiivselt läbi saama. Aga noh, Tartu linnavalitsusse veel jõudnud ei ole. Me võtame veel lasteaia, et ütleme siis lapsevanemate käest. Aitäh! Kas on veel repliigisooge? Palun, kolleeg Lember. Aitäh, et lihtsalt ei olnud küll plaani, aga ei saa mitte vaike olla. Et kaks asja. Üks asja on see, et kui kõigepealt meil siin esimene slaid oli seinal, mis näitas, et Tallinn hoolib, siis ma lihtsalt huvi pärast vaatasin, mis on Tallinna linna osakaal, sest igasugune loogik ütleb, et see päris ei saa nii olla. Ja ärme võrdleme võrreldamatud asju oma vahel. Ja kui Eesti keskmine omavalitsus, kui omavalitsuste kaupa jagada, võib tõesti jõuda sinna, et lasteaia kulud on 20% peal eelarve mahust, siis Tallinna puhul ja Tartu puhul tuli see 18,5, mis tõenäoliselt mida suuremaks läheb omavalitsus, seda rohkem 100% ka kõigutab, sest ta tõesti nii on ja Tallinna puhul see number tuli 12,7. Nii et noh, kui me neid kahte tahame võrrelda, siis ma küsiks, kumb hoolib. Ja teine küsimus on, mis nüüd praegu tõstatus on see, et esiteks, kui võtta eelarve selline üldine jaotis, siis ka lasteaed on nii-öelda lasteõpetajate palgad on valitsemiskulu üks osa. Aga teine asi on see, et lasteaia kohatasu, seda kulu saab kasutada nii-öelda ainult ja ainult lasteaia enda kuludeks. Ja kui täna see lasteaia kohatasu annab linna eelarvesse veits üle 300 000 euro, siis selle aastal me panustame lasteõpetajate palkadesse pisut üle 900 000 euro. Nii et selles mõttes, kui üks kolmandik lasteõpetajate tasu, kus kasvus tuleb vanematega, siis kaks kolmandik lähebki linna nii-öelda muude tuludarvelt juurde ja üldiselt see proportsioon, noh, alati võiks ju nii-öelda teenused olla tasuta, aga kuskil tuleb see printsiip kokku leppida ja ma arvan, et see on päris loogiline. Aitäh! Kas on veel soove repliikideks? Ei saa aru. No kõige tähtsam, ma luban siis omale väikese repliigi teie loal. Kolleeg Nigul, siin saalis oleme meie linnavolinikud, meie teeme otsuseid. See, et üks või teine võtab otsuse aluseks ühtesid andmeid teine teisi ja oma maitse on selline või teistel on kolmandat moodi maitse, ei tähenda seda, et on nemad ja meie. Me oleme kõik 49, kes on linna kodanikelt saanud volitused ja meie teeme koos siin otsuseid, üritades mõjutada oma teadmistega, faktidega, oma sarmiga vastaspoolt, aga teine kord õnnestub rohkem, teine kord vähem. Nii on. Nii oli enne meid ja nii ta jääb ilmselt. Soovid repliik kaks on sul võimalus. Palun, kolleeg Nigul.
Ütlen siis selle peale vastu, et seni ei ole veel õnnestunud, aga eks ma püüan. Aitäh. See on juba samm edasi. Aitäh. No ma loodan, et me tegelikult oleme siis debattides enam vähem saanud välja öelda, mis südamel on. Aga juhin veel kord tähelepanu, et ei eelmise ettepaneku juures, mida Isamaaliit tegi või IRL tegi ja nüüd see enne juures, nende arutelude juures, ei komissionides ega kusagil mujal ma ei märganud ühtegi osalist debattides, kes oleks öelnud, et teema ei huvita, teema ei põleta, teemaga pole vaja tegelda. Kõik on öelnud, teemaga tuleb tegelda, aga põhimõttel, mida siin abilinnapea kõige rohkem ehk väljendas, kõigele peab eelnema põhjalik analüüs, põhjendused, miks me tahame teha nii või miks me saame teha teistmoodi. Ja selle juurde me tuleme varem või hiljem tagasi kindlasti. Aitäh, ma loodan, et ma ei ületanud nüüd oma aega repliigiks. Repliigisoove? Siiski, jah. Kolleeg Lotman, palun. Austatud esimees, ma tahaks teha repliigi sinu repliigi kohta. Sa ütlesid, et meie kõik oleme siin nagu, ma ei tea, üks pere ja rahva esindajad ja kõik väljendame rahva ja valijate soovi, siis minu valijad küll ei olnud soovinud, et me tõstaksime lasta ja koha. Ja ma ei tea, kelle valijad on seda. Aitäh. No aitäh. Meie valijad on tahtnud, et Tartus oleks lastel kõigil võimalus lasteaeda või laste sõime koht saada. Seda on meile volitatud ja mul on hea meel, kolleeg Lotman, et me lahendasime selle küsimuse. Et meil selle juures on veel mitmeid probleeme, sellest me oleme kokku leppinud, et me lahetame. Kõigil on õigus 8 repliigiks, aga aitäh. Läheme edasi. Mul on ka 2 juba nüüd täis. Läheme edasi ja oleme lõpsõna vooru jõudnud. Ettekandja. Palun. Aitäh, lugupeetud volikogu esimees, lugupeetud volinikud. Ma püüan sõnastada seda siis, mis meie fraktsioon täna õppis ja ma loodan, et te siis reageeriti, kas me saime asjadest õigesti aru või mitte. Esimene järjeldus, mis me tegime, on see, et liiga vara kohalikud valimised ei ole 2016. Vaid 2017. aastal. Ja teine järjeldus, et ettepanek tuli valelt poolelt. Aitäh. Praegu on võimalus lõpsõnadeks. Kaasettekandja Tiia Teppan ei soovi, nii Toomas Jürgenstein ei soovi. Fraktsioonidel võimalus. Ole praegu, palun. Lugupeetud kolleegid. Probleem on muidugi olemas, aga väga kahju, et me kasutame selle lahendamiseks demagoogiat. Ma olen ise tudengitele rääkinud, kuidas demagoogia käib ja tõestanud näiteks nende soovil seda, et Auru Vetvuri ööbik on täpselt üks ja see sama. Tuli välja küll demagoogiaga. Mis siin on vead praegu? Mulle tuli meelde see, kui vähivalitsus surus Isamaaliidu opositsiooni ja Isama esitas alternatiivse eelarve, milles see seisnes. Kõikjalt lõigati 5% maha ja teatati, see on suur kukkuid ja see läheb sinna. Kui arvutama hakata, 5% oli maha lõigatud ka sealt, kus lepingutrafid taha tulid. Sõnaga, see oleks tulnud mitte võit, vaid kahju. Majandusnäitajatega peab käituma väga ettevaatlikult ja võtma arvesse kõike. Näiteks täna siin saalis kõlas ka niisugune arv, et lasteaedadele või lastele on juurde antud 6 miljonit. 1,7 ja 6 on eri arvud, 6 on suurem. Nii, lähtudes sellest, et seda asja ei saa teha, niimoodi mehaaniliselt koalitsioonierakonnad arvutas otsustasid sellele eelnõule vastu hääletada. Aga ma tahaks siiski teha ühe teistsuguse ettepaneku.
mis rahutab ka ühe kolleegi tehtud kolmandat repliiki, et kuna siis me need asjad siis saaksime selgeks. Eelnõule praegu enam meie põhikirja järgi või põhimäärus järgi muudatusi teha ei saa, küll aga on võimalik lisada antud punktile üks protokolliline ja protokolliline otsus. Ja kolme koalitsiooni ja fraktsiooni nimel teengi ma siis protokollilise otsuse, mida sooviks lisada ettepaneku protokolliseks otsuseks, mida sooviks lisada siis sellele eelnõule. Ja see kõlaks siis järgmiselt, et Tartu linnavolikogu otsustab Tartu linnavalitsusele teha ülesandeks hinnata 1. jaanuarist 2016 toimunud seadusmuudatustega seonduvaid mõjusid Tartu kasvavatele lastele ja nende perede toimetulekule. Ja mis nüüd on olulisem veel juures, vajadusel teha ettepanekud linnavolikogule kehtestatud otsuste muutmiseks ning esitada linnavolikogule andmed, võrreldas neid ka eelmiste perioodidega hiljemalt 1. juuniks 2016. See on piisav aeg selleks, et meil oleks esimese kvartali andmed. Ja siis me vaatame, mis need analüüsid täpsemalt näitavad. Ja oleme kaunis kriitilised. Ma luban majandusmehena võtta neid hästi, hästi kompleksselt. Aitäh! Nii, aitäh! Ma ei näe rohkem. Üks kolleeg tahaks hirmsasti öelda, aga ei julge. Okei, aitäh. Seega oleme jõudnud hääletamiseni. Ja laekumise järjekorras, kuivõrd meil päevakorras on IRL-i fraktsiooni poolt sisse antud eelnõu, siis 2014. aasta määruse muutmiseks, siis panen hääletusele, kes on selle määruse muutmise poolt, ehk siis selle eelnõu vastuvõtmise poolt, palun käega märku anda. Üksteist poolt häält. Palun hääletada, kes on selle eelnõu vastuvõtmise vastu. Palun käega märku anda. Poolt või vastuhäält. Seega eelnõu ei leidnud toetussaalis. Panen hääletusele siis esitatud protokollilise otsuse vastuvõtmise. Kes on selle protokollilise otsuse tegemise poolt? Palun käega märku anda. Protseduuriline. Palun protseduuriline. Mille juurde see protokoll kuulub, eelnõu hääletati maha ja selle juurde see kuuluda ei saa? See eelnõu läheb istungi protokolli, sinna kuulub. Nii, panen hääletusele, kes on selle protokollilise otsuse tegemise poolt, palun käega märku anda. Poolt häält. Kas on vastuhääli? Vastuhääli ei ole. Seega on meil tehtud siis protokolliline otsus sõnastuses, mis just hetk tagasi meil kuulda oli.